Hola, soy Daisy Mari. Hoy vamos a hacer un diseño en color morado y vamos a utilizar el crackle en color blanco. Así que lo primero que tenemos que hacer es proteger nuestras uñas y colocar nuestro esmalte. Esta es de China Glaze de Señorita Bonita. Así que empezamos. Después de habernos pintarnos ya con la base de color, vamos a utilizar de la línea Bogué, graffiti o crackle en la uña. Vamos a hacer un pequeño diseño en la parte de la base de acá a mitad. Luego la parte superior como si fuera una francesa. Falta completar, completamos. ¿Ven? Luego con nuestro esmalte negro vamos a hacer unas líneas aquí en el borde del inicio donde se ha colocado el crackle. ¿Ven? Una línea negra y otra también acá. ¿Ven? Así. Luego de haber puesto ya nuestro crackle en la parte superior e inferior y hacer hecho nuestras líneas, en el medio vamos a colocar estas figuritas que son en 3D, que son súper sencillas, es fácil de conseguir, y vamos a elegir una de ellas. Sacamos y lo vamos a colocar en medio. Acomodamos con ayuda de nuestro punzón o nuestra pinza que tengamos y lo acomodamos. ¿Bien? Si usted desea, puede hacer el diseño en todas las uñas o así como lo he hecho yo en uno de los dedos. Yo lo he hecho en este dedo porque es más gruesito, no vayan a pensar mal. Así que nada más, espero que les haya gustado y al final le voy a poner el brillo. ¿Ya? Espero que les haya gustado, súper sencillo y rápido, y espero que ustedes lo hagan. Chao.